Şarê Sûrîye rîyê herb ra çend serran ra nata welatê xwu ra terkwetan bîyo. Sûrîyeyij rîyê ino herb ra merdî, sêwir mendî û bêkes mendî. Tirkîya de zaf cayan ra semedê şarê Sûrîye kampanyayê yardim virazîyenî. Beno zaf nêyo, labelê semedê paştdayîş kampanyayê yardim zaf muhîm î. Bîngol de zî hetê İHH ra yew stand ronîya û ino stand de semedê Sûrîyeyican yardim dîyeno arê. Îtya Bîngwel de verê Ulu Comî yo. Hetê şubeya Bîngwel ê İHH ra yew stand ronîyayo û pey nomeyê şeş kêmî temom bikerê yew kampanya dîyayo destpêkerdiş. Kampanya de wazîyeno kî semedê şarê Sûrîye yardim bierşawîyo. Sereyê şubeya Bîngwel ê İHH Muhîttîn Gillî derheqê ina kampanyaya İHH ra behs kerd. Yo yardım başlık kerd, yo seferberlik semed mülteciyon ra. Zimiston, sêr, sıkıntı zaf a. Elbette ki yine etya kış, qilalêk, cil mama gereka ma ber. Qijon ma gereka peton ber, qalnon xu ra dî zimiston, çadiron, zatî bataniye lazim, şew gereka xu ra dî. Firinon ard lazim, gereka ma ardon ber. Çinî bê se zatî uca sıkıntı virazîyena. O İHH en zimiston, hetonê wesar înşallah ena yardım dewam kön. Goreyê Gillî kampanya rê alaqayê şar zî zaf o. Elhamdülillah Bîngwel de înson ma duyarlı yo, zaf hol dîya en stand ma. Pê kêfweş bê. Yardım hol ben înşallah. Hedef ma ena en kısa yo zaman ma înşallah tera yo tir malzeme bişiraw, înşallah semed Sûrîye ra. Şarê Bîngwel pey eno kampanyayê İHH zaf bi şa û wazeno wa kampanyayê hinayînî dewam bikerê.